Чӑваш Енре «Медиавзлет» регионсем хушшинчи пӗрремӗш фестиваль пырать. Ачасемпе ҫамрӑксен проектӗн тупӑшӑвне 97 ҫулхи яш-кӗрӗм пуш уйӑхӗн 16-мӗшӗччен хутшӑнма пултарать. «Медиавзлет» конкурса республикӑри шкул ачисем тӗплӗн хатӗрленеҫҫӗ. Вӗсен йышӗнче Шупашкарти 5-мӗш гимназинчи ҫамрӑк журналистсем те. Вӗсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Кашни хӑйӗн ӗҫне пурнӑҫлать. ГИМ-5ТВ медиастудинче ҫакӑ тӗп вырӑнта. Юлия Евлешкина, сӑмахран, социаллӑ тетелсене тытса пырать. Пике ку ӗҫ килӗшнине палӑртать. Пулас профессине те вӑл ҫак тытӑмпах ҫыхӑнтарасшӑн, журналист пуласшӑн. Ку чухне шкулти медиастудисем пулӑшаҫҫӗ те. Видео ӳкерме, сӑнсем тума, роликсем пуҫтарма ачасем кунта вӗренеҫҫӗ. Хальхи пурнӑҫра, современный пурнӑҫра пирӗн питӗ кирлӗ ун пек навыксем, мӗншӗн тесен хӑшӗ-пӗри журналист пуласшӑн, хӑшӗ-пӗри оператор, может быть, хӑшӗ-пӗри хаҫатра ӗҫлеме пултарать. А проектсем тунӑ вӑхӑтра вӗсем вӗт-ха пӗр-пӗринпе калаҫса, пӗр-пӗринпе пӗр енлӗ калаҫса ӗҫлеме вӗренеҫҫӗ. Вӗсем пӗр проектра ӗҫлеме, пурте пӗрле ӗҫлеме вӗренеҫҫӗ. «Медиа-взлет» конкурса та ачасем пӗрле хатӗрленеҫҫӗ. Вӗсем фестивалӗн 7 номинацинче те хутшӑнма палӑртаҫҫӗ. Журналистсен ӗҫ чылай. Хупӑннӑ журнала ҫӗнӗрен чӗртесшӗн ҫамрӑк калем ӑстисем. ГИМ-5ТВ медиастуди пӗлӳ ҫуртӗнчи ӗҫ-пуҫа та, пулӑмсене те ҫутатсах тӑрать. Хальхинче вӗсем гимнази балӗнче тӑрӑшрӗҫ, ӳкерчӗҫ, интервью ҫырчӗҫ. Медиастуди яланах тӗрлӗ мероприятисенче, событисенче ертсе пыраҫҫӗ. Вӗсем йӗркелеме те пулӑшаҫҫӗ. А кайран вара событипе мероприятисем хыҫҫӑн видеосюжетсем хатӗрлеҫҫӗ те соцсетьра вӗсене вырнаҫтараҫҫӗ. Ну и пирӗн хамӑр архивра та ҫав пекех. Питӗ активлӑ и питӗ маттур ачасем медиацентрта, мӗншӗн тесен вӗсем вӗренме те, вӗренме те лайӑх вӗренеҫҫӗ, ҫав хушӑрах медиа студинче те ӗҫлеҫҫӗ. «Медиавзлет» конкурса хальлӗхе 34-ӑн хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Фестивальте ӑсталӑх лаҫҫисем те йӗркелеҫҫӗ. Вӗсенчен пӗрне Антон Михалев ирттерӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсем ака уйӑхӗнче паллӑ пулӗҫ. Кам пӗлет, тен, ГИМ-5ТВ медиастуди те вӗсен шутӗнче пулӗ. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Милена Алексеева, Юрий Марков.